געהערט א מורא'דיגע מעשה, וואס מ'זעט פון דעם אז ווען דער אייבערשטער העלפט קענען די גרעסטע פראבלעמען אין איין רגע ווערן אויס, דאס איז די איינס פון די שטערקסטע points פון בטחון איז מענטשן דאגה'נען זיך אסאך מאל, דא קען איך אפילו דאווענען אויף דעם, איך ווייס נישט וואס. געווען ביים ציון פון הייליגער ריבניצער רבי'ן, געווען ביים ציון פון הייליגער ריבניצער, און איך בין נאך געווען אין בית החיים פאר מיין ווען call ט מיך א איד אריין פון ארץ ישראל, דאס איז מענדל ווייס, יא, איך האב מיטגעהאלטן א מורא'דיגע מעשה פונעם ריבניצער יעצט, א מורא'דיגע מורא'דיגע מעשה, און איך וויל עס מפרסם זיין ווייל זיכוי הרבים, וואס איך האב מיטגעהאלטן first hand, זאגט ער מיר מיין חבר האט יעצט חתונה געמאכט א טאכטער, חשוב'ע אינגערמאן, האט חתונה געמאכט א טאכטער, געקויפט א דירה, האט זיך אנגעבארגט זיך א חוב, געקויפט א דירה, גענומען א וואוילע איידעם זיצן און לערנען, ער האט צוגעבויט צו די דירה אפאר צימערן, ס'איז געווען א קליינטשיגע דירה, צוגעבויט ס'זאל זיין אביסל א נארמאלע דירה קענען דארטן, און למעשה איז אויסגעקומען אז די שכנים האבן, איין שכן האט אנגעהויבן צו רופן צו דין תורה, און נאך א שכן האט אנגעהויבן צו רופן צו דין תורה, געגאנגען קודם צו א בורר, א בורר איינער זאל מאכן א שטיקל פשרה, און די בורר האט נישט געוואלט געבן קיין פסק, האט ער אים געשלעפט צו בית דין, בית דין האט גע'פסק'נט ער דארף צאלן אדער צוברעכן די דירה, אדער די פסק איז געווען א וואך נאך סוכות, יעצט איז דריי וואכן צוריק. בית דין האט געפסק'נט אדער דארף ער צוברעכן וואס ער האט געבויט, צוגעבויט, אדער דארף ער, און אויב נישט דארף ער צאלן 100 טויזנט שקל קנס. זאגט ער מיין חבר האט זיך פאר'חובות'ט יעצט חתונה צו מאכן, א חשוב'ע אינגערמאן. די 100 טויזנט שקל קנס איז ארויפגעפאלן אויף אים אזא מין עול, ער זעט דער מענטש גייט אראפ פון זינען, ער קען נישט, ביז געהענדלט האט ער, ער ווייסט ער קען זיך אויסזען אויס מענטש, זאגט ער כ'האב געזאגט פאר מיין חבר, נעם אריין דעם ריבניצער אין picture. נעם אריין דעם ריבניצער אין picture. ס'איז א מורא'דיגע זאך, אמונת צדיקים ברענגט שטארק ויאמינו בשם משה עבדו זאגן חזל, א מענטש גלייבט אין צדיקים גלייבט ער אין אייבערשטן. נארמאל א מענטש האט אזא שווערע case, ער קען נישט גלייבן, ער קען זיך נישט גענוג focus ן אין אמונה, דער אייבערשטער קען מיר אין איין רגע אוועק נעמען די פראבלעם. אבער מען גלייבט אין צדיקים, וואס מען זעט צדיקים טוען אזעלכע ניסים, איז גרינגער צו גלייבן אינעם אייבערשטן, ס'איז דאך נאר דער אייבערשטער, זאגט איך האב געזאגט פאר מיין חבר, ער call ט מיך אן די אינגערמאן, איך ווייס ער זאגט אמת, איך קען די אינגערמאן, זאג איך מיין חבר נעם אריין די ריבניצער picture, האסט נישט קיין וועג, איך האב געזען די מענטש ווערט צוריסן, ער נעמט יעצט 100 טויזנט שקל, און ס'איז נישט אז ער האט ממש פארטונקלט יענעמ'ס פענסטער, יענער האט זיך אנגעכאפט אויף געוויסע טענות, ער האט געטענה'ט, מ'האט געבויט עפעס, די וואנט איז געווען 15 סענטימעטער דיק, און א קליינע פיצי חלק פון די וואנט איז געווען אין זיין property, ער האט נישט געוואוסט אפילו ס'איז זיין property, בקיצור, יענער האט געזאגט אפן, איך וויל מאכן מיין געלט, איך קען דא מאכן 100 טויזנט שקל, איך דארף מיין געלט, איך האב גענוג חובות, איך דארף מיין געלט. בקיצור, זאג איך, נעם אריין די ריבניצער אין picture, דער אינגערמאן האט אנגעהויבן יעדן טאג געגאנגען אין מקווה, האט ער געטובל'ט עקסטער פאר תפילות לזכות רבי זאב בן ר' משה, לזכות, בזכות רבי זאב בן ר' משה זאל איך געהאלפן ווערן מיט די, מיט די, איך קען נישט אלעס, אבער די דין תורה וואס איז 100 טויזנט שקל קען מיך נישט קיין עצה געבן. ס'איז דורכגעגאנגען יעצט צוויי וואכן, און וואס האט זיך אויסגעשטעלט אז די מחותן זיינע האבן זיך משדך געווען, און דער בורר וואס האט קודם געהאט געדילט אין דער case, האט זיך אראפגעזעצט פארהאנדלען מיט דעם מיט דעם שכן וואס האט אים גערופן צום תורה, נישט ער, זיין מחותן, און דער געוועזענער בורר, אויסגעהאקט א פשרה, ער גייט אראפקראצן פון די וואנט, ס'איז דא א קליינע דינע חלק, ס'איז 15 סענטימעטער דיק, ער גייט אראפשיילן פון די וואנט די פיצי חלק וואס ליגט אויף זיין lot, און שלום עליו גייט, ער געטענה'ט מען הערט, ער גייט נישט שמירן א coat, ארויפלייגן א coat וואס דאס מאכט ס'זאל זיין voice און מ'זאל נישט דורכהערן דעם קול, און ער איז צופרידן, ער זאגט מיר איך קען דיר נישט זאגן עס מיינט א נס, יענער האט געזאגט איך בין דא פאר מיין געלט, איך גיי נישט מוותר זיין, 100 טויזנט שקל און נישט גייט ארויף די די פאר צימערן, און ער האט מתפלל געווען, דער צדיק האט ממשיך געווען אזא, זעט מען נאך אינטערעסאנטע זאך, ס'איז דיר באשערט צו ליידן, ליידט ער, יענער פאר'עקשנ'ט, יענער וויל דיר נישט נאכגעבן, ס'איז דיר באשערט ביסט זאלסט געהאלפן ווערן, יענער פארשטייט דיך, יענער מאכט א פשרה, יענער, ס'איז גארנישט, נישטא קיין גארנישט. יא, דאס מיינט בטחון.